The word of the day is Sima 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 nha mai dja flaba Sima nha mai dja flaba N faze sima N promete N faze sima N promete. For more information on how you can learn Caboverdiano, visit us on Facebook at Learn Caboverdiano or email us at learncaboverdiano at gmail.com.